tatal kokni tei kaisa mung ongkha BJP Ipft hapang abo chini kogya o kok ongkha 69 hangkorni Komargat bakhasteni simi 5140 Rioi Chongbari amchai ni Robindra Deborma parani simi bisi 4 umorni Drupadi Debormani kok thangnai 2019 bisio Loksabani Chongbarini sikang 5140 Rioi achukthai MLA Sudangshu Das Drupadi Debormani nogot thangai bono nok rinai hini kok rui phaimani phekaba Chongmari Paikha MLA bo kamakha khursatai kalayo thangnai salo wati nobarni bagoi bukhuk Drupadi Debormani nok huk bait langai thangmani aboni yagolo jungjalok kachajak bukhuk Drupadi Deborma watini jorago wati bai sijagoi sadungni jorago sadung bai tungjagoi no tongoi tongmani bo phekaba jungjalok kachagoi chugya ongoi MLA no chubachu sanmani MLA kok rekha phekaba Chongmari Paikha MLA bo kamakha haino hai edisi Chongbari 2021 bisio sopaikha haino hai muitu manfirikha o bukhuk okrajok Drupadi Debormano tabuk muitu mankha Ipft puila BJP ni yagolo haino hai Ipft edisi Chongbari bono muitu mankha bini nogo thangoi bini jungjalni kokrokno khanakha tai bono nok rinai hinibo Ipft ni neta mantri rok kokri phaika Drupadi Deborma kaisa kichi kachak nogono tongoi tongmani phekba parani Ipft ni leaders rok thangoi Ipft o vote rukhe nung nok mannai hinui bini kacham nok no sabai rui phaio tai photo tisagoi tlangoi thango katal nok mannai hinui phekeba Drupadi Deborma tamni bagoi bini o nok sabaina nangka hinui Ipft ni neta rokno sungkhe Borok sao nung nok katal mannai ta wanadi aboni bagoi nini nok kacham no chung sabai photo boi tlangkha phekeba Tiprajuk khak hamsecha ongoi ao hinkeba kahamni kokse hinui no sai rohor jago aboni yagolo edisi Chongmari bo Paikha Ipft kaisa phano kaplai ongoi manliya achuk thaio aboni yagolo Ipft neta bunnobo kamakha BJP ni neta bo kamakha malailiya Drupadi Deborma bai Drupadi Deborma bini o jungjalni bagai haino hai Ipft ni neta rokno thai kok sungke Borok saka nungchono edisi Chongbari o butriya aboni bagai chung norokno nok rui meya khanai nadi o bukhuk jok chini koktoma thumnai rokno tamo kok sakai khanai rikha 2019 oro phai nogrong nai thangpai ka Sudangsu Das chini Photigrai Kendrani MLA hinke phai nai thangpai mani saikat bo phai direct nok kurisini tui kurui tuini bebostar current kurui current ni bebostar omo ongbainani enganung nanganung nai saikelang thangka nai phai hinkai tabung kala as porjonto tabuk phano sini oro nok bo kurui na tui tongo na current tongo mungsa kurui erpore 2020 choli tongo tab 2021 choli tongo tabuk 2021 bo tam himale sini parani nok khungni bai thangka nobar wati phaiye hinkai borok naite phaioi sini oro bo phaika phaimani yagulo tam hinka sini bo nok kuriba norongni bo kaisari nani nobar mati to subai kalanglia kalangya haifano norongni bo chung omhai khlaino rohonani nei tosirok kanani hini sawoi nai o ganti snamai to mansini fast nok ikomo hinkai o nok no subai kalangkha chung emne pala khai hamliya chung sungcha lai wabai hain tong lai jamani ganti snamai borok runguta hinkai abono se dol dol yok hagoi nai subai kalang thangka subai tamni bago subai na nang himale kubai khlaioi photo butti sana nangpung ai kise tosilni bogrok bisas khlainai ni saung kai do kokurui subai di ne subai lekha borong no iko Ipft ni local sini parani himnai rokta nainai rok borong no subai kalang thangka hinke photo bo buitlang laikha erpore hinkai buikhai tabo o tai no khungni bainai rok nok mangkha half wall chungkhai half wall no karoi kisa misa phano se manya 2-3 bar rang check khlai di no khlai nai kha tabo bo rang bo habya nok bo kurui omhai hinke tai thaisa hinke current kuri to kurui tui bo kurui hinke tabo tui ni supply kai phebe kha sinoro hinke tui bo kaya joto jaga tui kabayo sini yangkai tui bo phaiya hinke chung tabuk phano se nalani tui sinungu hani kuwa kasa porjonto sisini kurui
amahai choli tongo hingke tai ponchai rogobo dabi dakha sanka hingke bagan tagan buito manbayo gichungkhai tago manja 2013-14 rogo omni sikang rok si pata rok khlaikana khlai chini khe pata pojonto si kurui hingke dabi manan thangka ekta bagan koi bagan hini labar bagan jekono anaros thailik bagan hingke bomhai klai chunori nani norong ne obo haise problem hnai sao hingke omobo kuri hingke as pojonto chini joto jesa pati phaifano chuno mung sasiri akho omahai oi tongo gani boyes bo 80-85 বছর ongoi tongo obsuk boyes choli tongo tawphano boni kuno kichu dabi bo kurui hingke omhai khlaina chung tonglai omhai jungjal lok tesawai hingke obon baino sanam chungo joto nuno sao baren bat tuini ব্যবস্থা khlai ridi ukhai ridi aw khai hino ke phano naisunai kurui omhai